Eno jiuvo gari second hand chahi hiwang condition hoi je akala he ito bang na. Ahoy wale. Chule second hand ni bola kitini. Insunga gari masapen. Te hoa denga chu gari tha asala. Ijuno ale to tumo. Ke ka to de. Ni to ta. Kate tuni ta chen hon thim le. Tiljo si tuita kahon aiwa kato na de khatsa no. Aiwa tiljo si a nanungbo. Nangin na masapen na nanungbo na ger ho. Gari na la masapen na frontsina nanungbo na to sen. Kila ta om le masapen na nanungna bet sabe. Ipida ta te thun se. Adi chat ka second. Parsi akan adjust ka bol jing dioken. Nan ko ten adjust bol thelo. Dewa nan ka yel to chena decision kala hai. Aba nan ko te to kugnap chata hai. Chuta nai nelo sir hile umne de mundang deo. Chule ni boyum de. Chule anan gyatamo ni boum len hi ba anup dinga. Ihin ko kilungim talo de. Tita in ko te to khom la buino ne kewa kaning ki telji. Eno ki mu do hi ben. Heno bu ne jawa ki chole. Ahi zamle. Ahi le nako masinum ko khat kani. Ni seo. Message da ki gelin natia ahiwa ka ki ala jo po. Chule ka inhi dala the po me. Achuma kum thelo de. Nangin adjust na bol thelo de thakanai na hi dio. Achuma no ding anup the po. Ni zo ile boy din. Chule in ko te to lehen. No pisa zo de. Anan. Ken lag in ka da tha nom de poi. Ken ja in ko te to kim khon dil del la ka ti e. Insung mi ha to. Ipin se dan cho. Heno. You sit that day I demo. Nechuma ka bor hil wale. Chule ahilo luga ka nagyel. Ken, ni palo ta ka nagyel. Za na zong ka na pino. Ahiwa nga heno. Hibunga ki damo a. Ahiwa nga nangin hibunga na yer ho. Dangza la ka do. Kaya po na umhi na chung di piyang ka tita dem. Nanu ka hi ay dam thup mangay po eh. Boy, na bol hir lagi het do de. Kay dingin na sing set ni. Tun ken insung niya po modan ka hedoti. Masana ka gyala cho, chubin kiw nenu tendam ka tile. Aya ka gyad sa ka gyar hilir. Ay cho insung mi inuwi pa so pita peung hoble. Ihin hun ki kipa thay zo engke. Insung mi ta muncho ma umbaga kipa nam de po e. Insung mi ta yung kondil de lebo kipa na umzot. Akay insung mi po modan na hetan. Insung mi to ki pa ta de. To ahi thakanai im kom dio.